Ojúmọ́ ire ló mọ́ mi lónìí o. Olódùmarè, mo mọ́pẹ́ tèmi wá. Wọ́n máa lọ sínú ayé lóòrọ̀ yìí. Kí n lọ rí, kí n sì bọ́ rí o. Tòròfínní, òun ládìyẹ, onítòkù èèmọ̀ bọ̀. Ìkọ́ kì í kọ́bálá. Ọjọ́ alágẹmọ bá jáde. Ìjà lọ kì í rìn lọ́jọ́ náà. Àyún lọ, àyún bọ̀. Òun lọ́wọ́ yún ẹnu. Àtẹ̀pẹ́, òun lẹ́sẹ̀ tẹ̀nà. Ẹrù kì í pòṣùká. Ẹlẹ́rù òun lẹ́rù pa. Kí n má ṣe dédé ibi lọ́jọ́ òní. Orí adìyẹ kì í burú kádìyẹ ó yẹ́yin dúdú. Kí orí mi ìṣẹ̀dá mi kó má burú o. Orí mi ò gbúdọ̀ gbàbọ̀dè. Ojoojúmọ́ òun lórógùn ń rò pọ̀. Ọmọdé ní so lórí òkòtó. Èmi ní kí n máa jẹ́ orí ní gbogbo ibi tí mo bá dé lónìí. Ojú orógbó òun lórógbó fi í gbó. Ojú àbàtà òun làbàtà ló fi wó ọmọ tirẹ̀ dàgbà. Ojú atare òun látare fi í soríire. Ẹ fi mí lọ́rùn sílẹ̀ o. Ẹ jẹ́ kí n ráyè sí tèmi kó yọrí sí rere o. Òkété kì í há ilé rẹ̀ kó má sí i. A kì í fi tọ́ ìkàsí sẹ́nu dọ̀sán. Ẹgbẹ́ mi ayé, ẹgbẹ́ mi òde ọ̀run, ẹ ṣílẹ̀kùn ire gbogbo fún mi lónìí. Ìpín kó pín ire tiwa fún wa lónìí o. Torí a kì í pín ẹran ká má pín ti òróòro. Bí àgbàdo bó bá roko ìhòòhò, ìgbà aṣọ òun làgbàdo òun ní mú padà wálé. Ìgbà ire òun la ó mú padà sọ́ọ̀dẹ̀ wa lónìí. Ìgbà ire òun ni ó bá wa wọlé wa lónìí lágbára Olódùmarè. Àṣẹ kò ní ṣàìṣẹ o. Ojúmọ́ ire òun ló mọ́ wa lónìí.